Sveiki visi, čia Drolis Andrius. Šiandien žaidžiame Five Nights at Freddy's 3. Hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out. That does not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is filled with one extra room that is not included in the digital map layout program. Ну, короче, если там было. Ну, тихо, ты молодец. Ну да, Винс, парень Грифс, короче, молодец, сейчас здесь. Куча жюри-то. Жюри, да, чем это? Куртас Грифс добавил. Ну, короче, это же уж карта, tie 3 tūkstančiai blembai dabar trečias pareigas. Короче, viskas man tai jamam. Graži pabaiga. Ką tu? Žiūra, ne, jėtus, kučia dabar ventiliatorių blemba. Taip būs. Nu, kučia dabar spoksai tu, storulį tu. Kučiai žiūri, eik tenais kitą kamerą. Молодец. Man tai ладно. Вот tai ir... Молодец! Побега! Эй, кто молодец? Если, короче, молодец. Geresni nesumatęs. Ventiliacija, nugreičiau. Pavojus. Ne, tu молодец, esi, короче. Ну, молодец, что ролик, короче.